Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Luka a lian 21, a neu 20 pan 28 ciang ahi hi. Hih sungah eite in ah bang thute i za ding hiam i cih leh, Topa Jesu in ah Jerusalem khuapi a kisuksiat ding hun le a kisuksiat dan dingte, Jerusalem khuapi a om mipite a thuak ding gentheihnate a genkholhna le amah nihvei hong paikik nading thute a genna thute tuni i za hi. Ahi zongin ah ei Khristiante a dingin ah tuni Topa Jesu hong gente phawk le hang, Jerusalem pen AD 70 kumin Topa Jesu i gen mah bangin ah Rome galkapte in na susia hi. Topa Jesu i gente amah Pasian i Tapa ahi mah bangin ah a genkholhnate a tung takpi ahi hi. Tua mah bangin ah Topa i leitung hun bei ding thu tawh kisai in ah Topa Jesu nihvei hong paikikna ding hunte amah i gente zong hong tung kik ding hi cih pen eite in i thei hi. Ahih leh tu laitak ei Khristian a kicite khat ciat tungah Topa Jesu in ah leitung hun zing ciang bei ding hi ci leh nang le kei in koidan ngaihsutna lungsimte i nei ding hiam? I nuam ding hiam? I lau ding hiam? I patau kha ding hiam? I lau lai leh, i patau lai leh Topa Jesu nihvei hong pai nading hi ta leh, leitung hun bei ding eite in lau lai, patau lai i hih leh, eite i upna, Topa Jesu tungah i muannate a kip nai lo cihna ahi hi. Bang hang lau, bang hang patau cihte i ngaihsut ciangin ah eite in ah i kha tawntung nuntakna ngah nading, i kha Topa Pasian tawh upkhawm nading sangin ah eite in ah hih leitungah i nusiat ding nate, nopsaknate, hauhnate, pilna, siamnate eite in i it hang hi zaw hi. Ahih leh eite in ah hih leitung i nusiat dingte it i hih leh, tua dan lungsimte i neih leh Topa Jesu nihveina hong pai kha zenzen leh eite in Topa Jesu i hong kamciamsa amah tawh tawntung nuntakna pen i ngah ding hiam, i luah ding hiam cih kingaihsun ni. Ahih leh pawlkhatte in ah zing ciang thai ciang Topa Jesu hong pai hen, leitung hun bei hen, phamawh lo hi, lungdam huai zaw hi ci-in ah pawlkhatte in gen hi. Tuate i upna in ah eite in i etteh ding ahi hi. Bang hang, amahte hih leitung a nuntak sung teng un a nuntakna uh khempeuh nisim zingsang a kipan nitak a lup dong Pasian i mai-ah a nungtate ahih man ahi hi. Amahte in Topa Jesu thukhen ding pai ding pen amahte in lau nawn lo hi. Bang hang lau lo, bang hang patau lo? Amahte Pasian thu le la sungah upna takpi tawh amahte nungta ahih mah bangin Topa Jesu hong pai mengmeng leh amahte in ah tawntung nuntak nopsakna, kha tawntung nuntak nopsakna a ngah ding pen uh amahte in theikhol ahih man ahi hi. Ahih leh thuzui nu le pa, u le naute, nang le kei i upnate kingaihsun ni. Topa Jesu nihvei hong pai ding pen i lau kha hiam? I patau kha hiam? Tua ahih leh eite in ah vangam sangin ah leitung nuntakna a it zawte i suak kha ding hi. Tulai hun in ah mi pawlkhatte in ah hih leitung a gal piang, buaina piang in ah Topa Jesu nihvei hong pai ding, kumsuk kik ding hi ta ci-in ah gen uh hi. Lau dingin ah gen hi. Ahi zongin ah ei Khristian a kicite Jesu pen honpa gunpa a sangte a dingin ah Topa Jesu hong pai kikna pen eite tawntung nuntakna pia ding, Pasian, a Pa Pasian tawh hong khawmsak ding cihna ahihnate phawk den ni. Ahih leh hih danin ah lungnopna, Topa Jesu hong pai ciang koi danin ah lungnopna tawh sang zo ding hi hiam? Mate a lian 25, a neu 21na sungah, hoih mahmah hi, a hoih a citak nasempa aw, cih kammal nang le kei tungah Topa Jesu hong pai ciangin ah tua kammal hong zahzawh ding. Eite hih leitung i nuntak lai sung tengin ah Pasian i deihnate tawh, ama i thupiakte tawh kituak i nuntak ding tua kisam hi. Luka a lian 12, a neu 42 panin ah 48na sungah, bang kammal na zang lai hiam? A pil a citak nasempa i cih a bangcite ahi hiam? Tua sungah i mu hi. Naseppihte tungah lungsim hoihna nei, a Topa i sawl mah bangin ah a nungta nasem, tuate a citak nasemte ahi hi. Tua dante hileh a Topa in a hampha mahmah mi na hi hi cih kammal na zang hi. Nang le kei zong Pasian in a hampha mahmah, aw ka ta aw cih kammal eite tungah hong zang ding hiam? Tua Topa Jesu kammal a citak, a pil nasempa, a hampha mahmah nasempa hong cih nadingin eite in tu leitung i nuntak sung tengin Topa Jesu i thupiakte upna takpi tawh zui-in, i upnate, i zuinate, i nuntaknate tawh innkuan sungah, khua le tui ah, pawlpi sungah a lakzote i suak nading khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.